hami Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, nunga rade hami di pogu ni alaman nami, las dohot dohot di parjongjong nami. Las songon i ma dohot di boru, bere, bere nami, nunga singkop be dison parjongjong ni nasida. Martahi ma hami naeng mambuat tua ni gondang di ulaonta di sadari on. Andorang so hupinta hami gondang nami, asa tingting jo amang tagadingmi, alualuhon jo somba nami tu Tuhanta Debata. Gabe ma amang, nunga alualuhon damang somba nami tu Tuhanta Debata. Tangi ma Tuhanta Debata, atik beha di angka adong angka na hurang lobi, boi annon Tuhanta i mangapuli saluhutna di angka hita na hurang pas. Na mardomu tusi, atik beha dia na hurang pandohan hami. Asa tingting damang ma muse tagadingmi, alualuhon ma tu somba nami tu angka amanta raja, inanta soripada dohot tu situan na torop. Alualuhon amang. Gabe, gabe ma amang, nunga alualuhon damang angka alualu nami tu angka amanta raja, atik beha di angka na hurang pangeon manang na pangalangka hami on asa marpanganju raja i. Adong hata ni na matua amang na malo. Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Mula ni ruma ijuk, mula ni unju margorga. Mula ni halak marmarga nang mula ni jolma. Asa ma jo amang gondang mulamula, laos padomu tu gondang somba. Gabe ma amang, nunga baen damang gondang mula dohot gondang somba. Naeng mangaliat ma hami amang na malo. Gabe, gabe. Asa liat, liat panggabean, liat parhorasan. Puti so habubuhan, puti so haliapan. Di bona suhuta las songon nang di hita saluhutna. Asa baen jo amang gondang liat, asa mangaliat hami, Sidikalang Kabupaten Dairi, perbatasan na lae pondom. Baen gondang na arangarang Dairi. Asa sude hita igomgom nang pangisina. Saliat ma hita da, saliat da, saliat. Saliat. Iya. Masuk ke barisan. Iya, saliat. Iya, saliat. Iya. Liat gabe liat horas be hita, dos ma rohanta. Asa tapajolo jo anak dohot parumaenta, laos disi ma hita pasahat poholpohol. Ndang pola, nga mamereng ma hita tu tingki, dos songon liat-liat i ma naung masisuguan hita. Jadi, songon i ma ra dos rohanta te, tapajolo ma jolo ianakkonta dohot parumaenta, jolo sae do hita, asa talean tingki on tu halak i. Boha kira-kira, songon i ma tabaen, dos rohanta. Agak pajolo ma jolo saotik, antong unang terganggu annon angka na di pudi. Ndang songon i ma tabaen, dos ma rohanta, laos dison ma hita mamohol ianak dohot parumaenta. Ndang i? Boha kira-kira? Olo. Oke. Songon i di hamu boru, dung singkop annon hami, hulean hami do tingki tu hamu da. Amang pande nami na malo. Asa hupohol hami jo ianakkon nami dohot parumaen nami. Laos marhite i di bagasan tangiang nami asa anggiat tangi Tuhanta Debata disahaphon na uli na denggan i. Asa boi anak nami dohot parumaen nami on songon na husangkapi roha nami, anggiat rumah tangga na bahagia na olo mangihut na boi pangihutan di tonga-tonga ni keluarga songon i manang di jolo ni Tuhanta. Asa borhat jolo hami mamohol dohot manabi-nabi parumaen nami. Asa baen ma jo amang gondang pohol i, asa husajoi hami jo parumaen nami. Iya, hamu ma jolo. Iya. Sikat dompet masing-masing. Iya, tarik dompet. Lanjut, lanjut. Andorang so sahat acara on tu borunta, boha, adong dope sidohononta manang ulakhononta dope sahali nai na mamaol on, boha. Kira-kira dos ma rohanta? Oke. Jadi songon i ma di hamuna amangborunami, namborunami, laenami, ibotonami sahat tu bere ibebere. Molo sian hami hulahulamuna bona suhut naung masisuhusuhuan hami, dong naung pasahathon angka balga ni roha dohot polpol tu anakhon dohot parumaennami. On pe naung singkop tingki sian hami angka hulahulamuna, asa tongtong hita sisada mulamula na sisada hasahatan, tingki on pe hupasahat hami ma tu hamuna boru, bere, ibeberenami. Ni on ma, amang. Sahat ma acara on tu hita, hita sirohatan, dos rohanta. Ala dison nang tangkas do si Hutabarat siangkangan, na boruna Simbolon, dos rohanta, baen hamu suaranta. I do, sada hata, dos roha, gabe horas, sada hata hita ke. Jadi mauliate ma tulangnami, di hamuna saluhutna hulahulanami. Dison hami tutu, ro boru Sipitu Ama, na adong di Sigalingging on dohot sekitarna. Boru ibebere Sipitu Ama na adong di desa Parbuluan Naboto on. Jadi, songon on tung sahat acaranami dison angka tulangnami, ba acaranami na rohanami, asa tutur jo barisanta ge. Hita boru bere-bere, dison ma liat-liat, dison ma somba-somba, molo tung adong annon silas rohanta, jolo taratur ma jo barisanta, i ma acara sian hita. Oke? Amang na mauliate. Gabe, gabe amang, gabe. On naeng ro ma hami manomba hulahulanami on, asa baen hamu ma gondang somba-somba i, baen hamu ma gondangna Arang-arang Dairi. Lapatan jolo, jolo, lapatan jolo. Molo mangaliat dope hita, mangaliat. Molo mangaliat dope, mangaliat. Mangaliat, ya, masuk. Masuk. Masuk, masuk. Mangaliat, masuk. Oke, berjuang. Masuk, masuk. Masuk, masuk, ya. marpariban. Ala nangkaning holan mangaliat hita angka pariban, sonari baenonta ma sipangidoanta, boha do, tapajolo ma pengantin i, baru dison ma somba-sombanta tu hula-hulanta, i ma pangidoanku, baen ma hatana. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Ia nangkaning pangidoan nami gondang liat dope di tortor nami. Sonari baen hamu ma, dison ma las ni roha nami, tu hula-hula nami nang songon i. Nantulang naposo nami, dipangido hami nantulang naposo hu jolo dohot nantulang, i ma pangidoan nami sian angka pangidoan. Jadi, parmusik nami. Naeng ro ma hami manomba hula-hula nami on, baen hamu ma na hombar tusi. hita na marpariban? Ndang be. Jadi songon i ma tulang. Songon na manambai hata ni hami nangkaning. Tung songon i pe tulang na tarboan hami, songon sombanami tu hamuna, sude nantulang posanami, ba las ma rohamuna, i ma sian hami nantulang, tulang saluhutna. Angka amangboru, huida hami holong dohot sangap na pinasahatmuna tu hami. Adong hata na matua na mandokkon ni hutur dangkadangka, angka dengke ebeng-ebeng. Ro hamu antong maniop marsomba tu hami angka hulahulamuna di tangan, baen hamu do tangannami marbunga hepeng. Angka amangboru, namboru, hata na uli, hata pasupasuan, hata na jempek nama dohononnami mamalosi angka na denggan na pinasahatmuna. Sian on tu jolojoloan ni ari on di hamu saluhutna pomparan ni angka amangborunami, namborunami. Sian on tu joloan on asa imbur magodang ma hamu di angka na metmet, pengpeng saur matua di angka na matua. Lam tu pistarna ma antong di hamu angka parsikola, intor dapotan karejo antong angka tamat sikola. Asa tinahuk ma aek tabo tuba, binahen tu panuhatan. Horas ma hamu na marhahamaranggi na tinggal di huta, dapotan ngolu hamu na tinggal di tano parserahan. Antong napuran tano-tano, rangging marsironggongan, badanta pe angka amangboru, namboru padaodao, lae ito, tongtong ma tondinta marsigomgoman. Asa tumpak simarpara, maruharuha dahan parira, manumbang Tuhan Debata, juajuah hita karina. Molo pe perwakilan, asa borhat hita manabinabi borunta. Amang na olo nami. Ala naung ro borunami dohot bereberenami laho pasahathon somba tu hami, asa borhat jo hami pasahathon sabesabe tu boru bereberenami. Baen jo amang gondang sabesabe. Gabe, gabe. Iya. Terus, lanjut. Jadi ala naung singkop hita masipasahat holong dohot sihol dohot dame di hamuna angka amangboru nami. Laos songon i hita na marhahamaranggi, boha, dos ma rohanta tu tio-tio hasahatan nama ate. Amang na malo nami, ala nunga singkop be hami masipasahat horong dohot dame dohot pargellengon nami dohot di hami na marhahamaranggi. Asa husimpuli hami amang acara nami, tiahon aek tio ma binahen tu panuhatan, baen amang sitio-tio, ampehon tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Hujou hami ma hulahula nami na niambangan Raja Aritonang dohot rombongan. Raja nami Raja Aritonang, sahat ma joujou nami tu hamuna, hulehon hami ma tingki di hamuna. Aritonang Ompusunggu, na ro sian Medan dohot na hulahon hami di huta on. Suang songon i raja ni dongan sahuta nami, pariban nami, boru, bere, ibebere, tarlumobi ma i di horong ni hulahula nami Simanjuntak. Ro hamu tuson. Tulang nami. Ingkon songon on nama hita, Inang. Pasolhot hamu tuson, dison ma hamu manjalo haroro ni hulahulanta. Ujoni asa hutohuto ma hami hulahula nami. Iya. Iya. I do, iya. Oke. Siuk angka tulangta i, siuk tulangta i, siuk. Iya. Oke, putar. Putar, putar, putar. tulang nami, bona ni ari nami, sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Laos sahat ma tu hulahula nami naposo. Sude ma tahe hamuna hulahula nami sian ginjang sahat tu toru. Bonana tulang nami marga Sagala. Ro ma hamu raja nami, nunga rade hami manomunomu hamuna. Di hita tulang, ala nunga ro joujou ni pargellengonta marga Sitohang. Asa rap udur ma hita saluhutna pomparan ni ompunta Sagala Raja. Nang dohot pomparan ni ompunta na sangap i Guru Tatea Bulan. Songon i di anak, songon i nang dohot di boru, songon i nang dohot di bere. Laos ihut ma nang dohot di tulang nami, raja i marga Pandiangan. Dohot kampung nami, baca ma gondang panomunomuon i. Oke, pasahat ma na tulang. Pasahat ma boras mi tusan. Horas, horas. Pasahat hami ma tu amangboru. Sahat hami sipanganon na tabo. hita burju na marsaudara, raja nami, pasangaphon hamu. Molo pe tung songon on gambaranna angka raja nami na boi di on pasongkon pasahat hami. Otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong, anggiat ma saudara i tu daging, siparmulaan simbulu, sipaneang holiholi di hamu saluhutna rombongan ni angka hulahula nami. Molo tung songon on pe angka raja nami, di ombas on na boi tarpasahat hami songon tutu ni sipanganon tu adopanmuna. Asi ma roha ni Tuhanta Debata tu juak na mangihut on, asa boi muse husingkop sian on pasahaton nami tu hamu. Antong panimpuli ma raja nami dohonon nami, bagot na niagatan ma na marhalto ni robean, horas raja i na manganhon, songon i ma hami pamoruonmuna na mangalean. Siap boti hami angka tulang. Di hita parhobas, ro hita tu pambagian kuah. Parguru ni sipanganon tu adopan nami, parjolo hatahonon nami tu Tuhanta, pangidoan nami, asa anggiat ma songon nidok ni natuatua, bagot na marhalto diagatan di robean, horas ma hami hulahulamuna manjalo, marlipat ganda ma nang singkat ni di hamu na mangalean. Emma tutu, raja nami. Amangboru, las di bagasan tingki on, ro hami mamboan dengke na las, dengke na tio, dengke simudurudur. Amangboru, molo tung songon dia pe on, hata ni na matua i do dohonon nami amangboru. Pinta nami tu Tuhanta asa anggiat dipasahat di hamu. Didok natuatua, tintin na tinopa ma hodong lais ni ruma, tung songon on pe amangboru. Dengke na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu, raja nami. Sidok boti hami amangboru. Gabe. Angkat tuson panoropina i, asa dohot i pasahat tulang on. Ai dia do panoropi ni dengke on? Di hamu raja hasuhuton nami, di hami parhobas, na singkop be ipasahat hami angka sipanganon tu angka undangan. Angkat tuson panoropi ni dengke i. Untuk pengantinnya ya, boruku sama helaku. Dengke na mokmok, dengke na tio, dengke simudurudur. Anggiat ma tu joloan on mangudurhon angka na uli na denggan ma di hamu. Panoropi ni dengke i, ne pangsi i. Asa gabe Tuhanta na mamasumasu sude angka sinangkapan ni rohanta. Sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na hupatama hami tu hamu, borungku dohot helaku, sai Debata ma pasupasuna. Horas ma, horas. Di roha apala tingki on, di roha hami sian tulangmuna, marga Simanjuntak. I ma las ni roha hita apala tingki on, i ma naung manjalo pasu-pasu dongan saripeon hamuna sian Tuhan i marhite huriana. Di las ni roha nami boan hami sian on, i ma dengke sitiotio, dengke na mokmok, dengke simudurudur. Sai anggiat ma tu tiona aek model tahuonmuna tu joloan on, songon i dengke na mokmok dohot dengke simudurudur, sai saudur ma tu dolok tu toruan di bagasan asi dohot holong ni roha ni Tuhan i. Jadi songon on pe na boi tarpatupa hami sian tulangmuna, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe na tarpatupa hami sian tulangmuna marga Simanjuntak, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Ya, salam. Oke, jadi songon i ma di hamu pangoli huria nami, jolo martangiang ma na tulangna. Oke, oke, lanjut ma, lanjut, lanjut. Dison adong hupatupa hami indahan las sian tulangmu marga Sagala nang dohot dengke sahat. Anggiat ma las roha ni badan, songon i nang dohot tondi, ala naung sahat angka na pinarsintam, asa tongtong hamu tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan. Alani i bere, las ma roham, alani dohonon nami ma tintin ma antong na tinopa, hodong antong lais ni ruma. Tung songon on pe na boi hupatupa hami maradophon hamu apala di tingki on, sai godang ma pinasuna. Gabe ma jala horas. Tole, jalan kita. Tu hamu pangoli ni huria nami, pempek hamu doa. Ndang boi on, nga i dia na so martali i, martali on amang, jadi sara-sara. Jalo. Pinggan palpana tu Siuntiampang, ibotona. Ni ompu Nainggolan. Ni on dapotan ikan dope. Tuson ma jo sahala tuson. Pinggan palpana tu Siuntiampang. Namboruna, ibotona. Ibotona ma jo parjolo. Adong namboruna, pinggan palpana tu namboruna. Dongan tubu. Pomparan ni ompunta na sian Medan, Patuan Dolok. Patuan Pangihuri. Annon unang ituntut ahu ate. I ma nangkaning tu Patuan Dolok ate. Andor so sahat tu dongan tubunta na di huta on. Pinggan palpana ma tu Poron. Nia dubu tu jalo. Tinambunan. Pangkeonmu dope. Corong i. Oh, ima jalo. On ndang boi, baen na martali. Olo, makana boroti be ison ni. Baen ma amangboru. Aku sayang padamu. Holan dua jari do. Olo. Gomak ma. Olo, baen ma nong tu saku ni hallekmu. Baen ma, gomak ma. Asa tor pasingkop. Iya, baen ma tu sakuna i. Iya, oke. Oke, pasahat ma, sai padimpos. Sahali ma. Ai tolu hali nunga habis. Ai gomak-gomak nasida pe balga do hubereng. I do. Olo. Sian dia do mulai ompung laho mandok tu ho holong ni roha? Horas ma ito, horas hasian. Nunga tung leleng masitandaan, adong dope laos diingoton. Ro do ahu ito. Ingotonku do ho, ingotonku do ho, ingotonku, ingotonku, ingotonku do ho. Boanonku, boanonku do ho, boanonku do ho, boanonku, boanonku, boanonku do ho. Ingotonku, ingotonku do ho, ingotonku do ho, ingotonku, ingotonku, ingotonku do ho. Boanonku, boanonku do ho, boanonku, boanonku, boanonku do ho. Boanonku, boanonku do ho. Burju di tu hami gellengmon, na tarlupahon ahu di ngolungkon, di parmudu-mudu ho, di na holongi ho, dohot di parjolo tadok tu Amanta pardenggan basa i, ala mariaia do hita di bagas tingki on, i ma marhite na manjalo pasupasu pardongan parsaripeon. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on gabe rumah tangga denggan nasida di jolonta, tarlumobi ma nang di jolo ni Tuhanta i. Ito, hami sian serikatmuna, molo pe nangkin adong ibereng ito na hurang singkop di angka panghobasion i, ba i dope na tuk ni gogonami ito. Jala mangkilala do hami disi, didok natuatua, tinarlik andorung, bontar do gotana. Sisada anak do hita sisada boru di serikat on, molo tung pe paasing-asing margana. Alani dohononnami dope tu ito, di panghobasion nangkin, hulahon sala ni hatangki, molo tung pe adong na marhurang lobi, marsimakluman ma hita, hita ito. Anggiat ma tu joloan ni ari on sai lam ditambai Tuhan ma sada ni roha di hita, tarlumobi ma di serikat ni na adong na di onan. Tu ito pe, pos ma rohami ito, nga sahut be sirangkap ni rohami. Anggiat ma tu joloan ni ari on, tibu bere on, ini di tandorna maranak marboru, asa adong donganmu na laho marsungkun i tongku da. Hombar tusi ma, sian dos ni rohanta di serikat i adong do tapapungu ito, berupa kesepakatanta. Molo taringot tusi ito, nga iboto ito be manang songon dia nilai nominal ni, ba hita do na mardos ni roha ito. Itongku na basa, hea hubege didok natuatua, molo tung tu gula pe ito, sai tonggi ma tutu. Molo tung tu sira pe, ba sai hansit ma parniahapanmuna itongku da. Songon i ma jolo sian ahu. Itamba angka dongan jo serikat na sian onan. Tamba jo kampung. Langsung ma hujalanhon jo na sian hita ate. Jo tu Ama Desi, Ama Desi. Ah, jo Ama Desi. Asa tanda tong na parjolo. Tangkang. Oh, oke. Ama Desi Sitanggang ro tuson. Baru tong masuk ma tu serikat paduahon i. Sitanggang. Jadi, Ama Desi, tuson do Tanggang, Ama. Sada ma. Jadi, songon i ma tutu na tulang. Hami pe ro sian hita na sasarikat, i ma sarikat na adong di Jalan SM Raja na di hutanta on. Na paboahon, na tong marlas ni roha di las ni rohamuna i. Ala nunga tutu nga singkop be dapot ni nantulang molo di adat di hita di habatahon i, nunga be angka las ni roha situtu. Ala nunga marhasohotan i ma tulang naposo on. Jadi, di silas ni rohanami i, hita na sasarikat, rade do sude angka donganta, i ma di na mandohoti panghobasion di ulaonta sadari on. Molo tung pe songon i, ndang pintor rimpa dibereng nantulang, ndang alani malasna, ndang alani dia, alai mungkin na sai adong ma angka sabat nasida, alai sai tong do godang hami na mewakili. Jadi, pangidoannami, asi ma roha ni Tuhanta tu joloan ni ari on, hita na sasarikat, nang tahe donganta sasarikat muse na sian STM Onan, ba tu sadana lam tu las na rohanta, mahembang ma tutu angka ulaonta di hutanta on. Jadi, songon i adong tapatupa sian sarikatta. Ai tong do hita na mangarangrangi i, hita na mangulahon, jala hita na manjalo. Molo dohononnami, na otik i hape nantulang, sai tonggi ma i pangkeon nantulang tu gula, hansit ma i tu sira. Jala asa boi tu joloan ni ari on lam tarida sada ni rohanta sian na sarikat. Nang songon i tu tulang naposo. Oke. Iya. Satongkin nai na dang da, satongkin nai. Hami dongan ni ito nami si Ledi, sian dongan sakuliah na hinan taon 2016. Jadi di tingki marsitanda pe nga leleng ditanda hami ito dohot nang lae nami on. Jolma na burju do na dua on. Jadi tu anak lae dohot ito, semoga ma keluarga yang bahagia, bersukacita, turut akan kehendak Tuhan seperti yang dikatakan firman Tuhan tadi yang di gereja. Semoga menjadi keluarga yang sangat-sangat dinantikan oleh banyak pihak keluarga yang lainnya. Semoga ito juga semakin sukses selalu, jaya di darat, di laut katanya, dan di udara. Iya, pas. Jadi molo songon saotik hata nami, nang pe ito dohot lae otik haroro nami, ba on ma tingkina na boi. Kemungkinan angka dongan berhalangan, angka alasan na denggan ma i sude na uli. Jadi hata terakhir, songon hata ni natuatua mandok, bintang na rumiris ma inna, ombun pe na sumorop. Jadi sai tubu ma di halak ito dohot lae anak na riris, tung boru pe tung torop. Emma tutu. Emma tutu. Mungkin manambai ma dongan nami sian Samosir. Na marlas ni roha, etor. Dison ro do hami dongan sasingkola ni Sidoharjo na patuduhon bahwasana na sisada las ni roha do hami, sada kebanggaan tu lae niba Sidoharjo, binoto do tangkas pardonganonmuna saleleng on. Mauliate di Tuhan, sahat tu na marrongkap. Jala tangiangta tong tu Tuhan i, sai tibu ma hamu dililiti andormuna, asa songon ni hata ni natuatua do na mandok da, ndang hatangku. Holan mangkatahon da de, pinantikhon hujur ma i topi ni tapian, hudeon pe nga langka hamuna, dapotonmu ma sude angka parsaulian. Emma tutu. Molo tung songon dia pe annon tanda ni las ni roha nami, unang ma bereng ala ni godang ni isina. Apa ma amang, logo ni ari do i huta nami. Gabe kawan, gabe. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Mauliate, mauliate. Oke, tor pinta ma gondangna tong asa marsidalangan hita. Amang pande nami. Gabe Ompung Doli. Dison hami ro dongan sasingkola ni kedua belah pengantin. Dohot raja i ma. Jadi ison ma somba nami, ison ma liatna, ison ma sude. Gabe Ompung, gabe. Sampur marorot i ma baen amang. Gabe Ompung. Oke, iya. Oke. Sapunguan na sian hurianta i. Tung mansai las do rohanami di joujoumuna, i ma na di pamasumasuon ni anakhonta Sidoharjo, nang songon i parumaen ni huria, anak ni boru ni huria i na pinasada ni Tuhan i. Dung sahat nangkaning inang tangan ni pandita i tu simanjujung ni anakhonta i. Nunga sahat be tangiangmi di bagasan sadari on, nga saur matua be ho inang boru Sagala di bagasan tingki on. Di alani tung mansai las do rohanami, ro hami dison dongan sapunguan. Ina Maria na sian Sitohang. Sai las ma rohamuna, Inang. Nang ro hami mangendehon annon sada ende songon silas ni rohanami, jala sipahusorhusor hamu annon di bagasan rohamuna, tarlumobi hamu pengantin na dua. Baen ma jo songon na i rohanami on. Aduh, kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Horas, horas. Oke, di parsidohon nami. I ma sijalo tintin marangkup, baen musikna i. sidoli. Horas ma tutu ampara sidoli. Didok hata ni na matua, tiniptip sanggar baen huruhuruan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Ia hami ampara sidoli na ro on marga Aritonang Ompu Sunggu sian Muara. Dia ma marga ni ampara nami? Gabe ma tutu angkup na horas. Ia molo hami, i ma raja ni dongan tubumu, di na pajumpang hita pala di ombas on, ia marga Sagala Raja do, amang raja. Sagala Raja ma ampara sidoli. Gabe ma amang. Mauliate ma di Tuhanta. Tung mansai las roha nami umbege marga ni raja i Sagala Raja. Sagala Raja do tenang hita. Sagala Raja. Semua raja. Berarti dohot do hami di si raja annon ate. Mauliate ma ampara sidoli. Di bagasan tingki on ampara, ro hami pataruhon sinamot ni borunta i. Di naung dialap berem boru nami. Boru nami ampara sidoli, hata ni na matua na mandok, hot pe inna jabu i, hot di gulanggulangna, manang na ise pe dialap bere i, tong do i boru ni tulangna. Di bagasan tingki on naung ro bere ni ampara sidoli mangalap boru nami. Pos roha nami, jangkononmu ma i ampara sidoli, gabe boru Sagala Raja. Ima tutu raja. Jala di bagasan tingki on tung mansai balga do dijalo hami sinamot ni borunta i. Pasahaton nami ma on ampara sidoli, tandana sisada anak, sisada boru do hita tu joloan ni ari on marhitehite beremi. Molo tung adong angka siulaon, molo hami di jolo, hamu ma di pudi, molo hamu di jolo, hami ma di pudi, i ma sebalikna. Hujalo, hupasahat hami ma ampara sidoli sinamot ni borunta on di bagasan las ni roha dohot holong na sian Tuhanta, hupasahat hami ma tu raja i. Pasahat ma inang uda sinamot ni borunta on. Tu dia ma pasahatonna ampara? Songon i ma ampara na boi tarpasahat hami, tintin na tinopa ma hodong las ni ruma, i ma sinamot ni borunta i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Gabe ma jala horas, nunga be boi hualusi hami. Gabe ma ampara sidoli. Mauliate ma di Tuhanta. Laos mauliate ma nang saluhutna di hita, di amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Di hamuna anggi parhundul nami raja i Aritonang. Gabe ampara si. Tung i nama tutu mansai las ni rohanta mulai sian na manogot sahat nang dohot tu potang ni ari. Ala marolopolop do saluhutna di angka las ni rohanta, i ma denggan ni basa ni Tuhan i. Nangkiningan ampara sidoli anggi parhundul. Jumolo nunga hujalo hami i ma juhut na marsaudara. I ma tutu ampara sidoli. Tanggotanggo na bolon i. I ma pataridahon na gabe tanggo di angka partuturanta. I ma marhitehon di borunta i gellengta on, i ma berenami. Ala taruli do hamu saluhutna marhitehon juhut na tabo i, taruli ma tutu nang songon hami, haha ni parhundulmu marga Sagala. Alani i sai mauliate ma di Tuhanta, sai marsaudara ma tutu di angka partuturanta, mulai olat ni on tu joloan ni ari on, pasupasu ni Tuhanta, lumobi ma di na margellengkon pargellengonta marga Sitohang. I ma tutu ampara sidoli. Laos angkup ma muse di na manggalar adat na gok nasida di na manjalo sinamot na bolon i hamu. Taruli do nang dohot hami, i ma songon tulang Sagala. Alani i mauliate do dohononnami di saluhutna di angka denggan ni basa ni Tuhanta, ndang pulut rohamu, anggi ni parhundulnami, holan di hamu, i ma sinamot ni borunta i. Taruli do hami tutu di bagasanna on. Alani i naung jinalo hamu, i ma sinamot na bolon sian berenami, i ma helamuna. Tanda ma tutu asa eme ni simarlasuna ma tu eme ni si na martampuk. Nunga dijalo hamu saluhutna angka sinamot na godang i, taruli ma antong hami di bagasan sinamot. I ma tutu. Alani i sai anggiat ma pengpeng saur matua hita tu joloan ni ari on. Lumobi ma paihutihut angka gellengta marga Sitohang on. Alani i tung las situtu rohanami manjangkon songon di haroromuna. Alani i ampara sidoli, paboahon sisada parhundulan hita di gellengta marga Sitohang on. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Satahi saoloan ma hita tu joloan ni ari on. Lumobi ma tu gellengta marga Sitohang on. Ba i ma dohonon nami jo mangalusi hata di hamuna. Laos sitambana muse, nangkiningan nunga diasodoshon hamu. Toho do tutu sipangintubu hamu anggo hami sipaidutdut do. Alani, las ma rohanta di Tuhan i, marolopolop ma tongtong tondinta tu joloan ni ari on. Songon i ma dohonon nami angka parsidoli. Mauliate ma parsidoli. Jadi laos songon i do di ho bere. Di naung manggalar adat na gok ho tu simatuam, i ma tu hulahulam. Las rohanami. Alani, annon pe di tingki jongjong hami tung mansai godang hata sipodaon sidohonon nami tu ho. Alai pos ma roham boru. Ianggo ho, nunga di adaran na bidang on tangkas dipasahat bapa tu hami, i ma amongmu marga Sagala. Aek beha adong di angka na rumit di tongatonga ni rumah tangga. Unang mintor parjolo ho da boru. Pasahathon hata tu anggi parhundul nami marga Aritonang. Ingkon tu hami do ho jumolo paboahon. Alani, pos rohangku boru. Sai didongani Tuhan do ho tu joloan ni ari on, asa tung tiurna di angka pingkiran di ho mangulahon rumah tanggam tu joloan ni ari on. Annon pe hutambai hami singkat ni angka na uli, angka na denggan, hata pasupasuon tu ho boru dohot ho bere. I ma hata nami. Las di ho pe ito. Tongtong dohonon nami, las ma rohanta di Tuhan i. Sai pepek saur matua ma tu joloan ni ari on. Nunga tutu saur matua ho. Baen tu angka bere nami on. I ma jo hata dohonon nami tu itongku apala tingki on. Jadi tung songon i pe hata nami, hata na jempek, lumobi sian tintin marangkup. Las ma rohanta, sesuai do angka tingki, jala mangkilala do hita, ala angka dao, angka inganta. Olo, Pak. Jadi baha. Ate, sada ma. Jadi, ise ma hita mangido? Hami ma ra mangido, ala hami do ro laho mandapothon hamu ampara. Songon i ma. Olo. Gabe. Parmusik nami. Naeng dapothonon nami ampara nami on, jalangon nami, sungkun nami, baen musik na hombar tusi. I do. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna. O dongan-dongan sahuta, na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga uju be dibahen tiur Tuhanta ari na uli na denggan di ulaonta sadari on. Jala dung gabe parumaenmu borungku, mangido ma hita di bagasan tangiang, saur matua ma di belakangan ni ari on ibotongku. Dohonon ma songon hata ni situatua ito, andor hadungka patogutogu horbo, andor hatiti togutogu, andor hadungka patogutogu lombu, andor hatiti togutogu horbo. Nang saur matua ma ibotongku pangiring pahompu. Sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Ulos pasamut on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho aek sinasap on, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot on. Mangido ahu tu Tuhan, marhitehite ulos pasamut on. Horas. Hela, dohot di borungku, ya, membentuk rumah tangga yang baru kalian pada hari ini. Semoga Tuhan memberkati semua rencana untuk ke depannya. Molo didok natuatua, molo na marrumah tangga on maol do. Molo hamu buat esa gampang, ya. Alai marrumah tangga ndang marna dapot, ndang marna tamat on. Macam rintangan, ya, macam rintangan. Makanya molo adong roha na marsihaholongan, berdoa ma Tuhan supaya dikasih kedamaian, ya. Molo tung sala pe borungkon, anju aku. Sala, lae boru, anju ibana. Ate, i do, dame na sumurung na sian Tuhan i ma pangke hamu di tongatonga ni keluarga rumah tanggamuna, asa dapot songon na nidok ni hata ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma gabe, molo tangkas hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Molo di ngolu on memang songon hami natuatua, ingkon tagamon do gabe maranak, gabe marboru. Dohonon ma songon hata ni situatua, balintang ma, bintang na rumiris ma inna tu ombun na sumorop. Anak pe hamu riris, boru tung torop. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, pasahat hami na ulos on tu hamu. Sai sahat ma hamu gabe jala horas. Emma tutu. Mose. Raja nami. Ba musikna. Mose. Boru hasianku, boru sinuan bebegku, na basa. Nunga magodang ho, na ingkon muli nama ho, borungku na hasian. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rohangku i sitohang i. Di manganjana on, jangkon ma pasupasu ni na torop i, pir ma tondi. Burju ma ho borungku, patu na siadopanmi. Sai unang lupa ho inang, manguhum simatuami, asa tanda boru ni raja ho. Tubu ma laklak nang singkoru, na di talang ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru, jala sahat saur matua. Marsianjuanjuan dainang dohot helangki. Horas. Horas. Di ho lae Tohang, bereng helangku. Helangku na burju, hulean ma mandar on tu helangku laho pakeon hamu mangulahon adat. Ndang boanonmuna on tu sembarangan tempat. Molo angka ulaon adat, boan hamu ma on asa tanda anak ni raja helangku, boru ni raja borungkon. Berengon ni na torop. Jadi pos do rohangku. Pasahat ma mandar hela on tu helangku. Lae. Pinasahat ni Tuhan i, tung songon sirangon i, pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Horas, horas, horas. Hela na burju. Jadi tatorus ma amangboru. Gabe tulang, gabe. Tu dia? Jadi, Ompu Tio, betul hamu hian jo si, betul. Molo dapotan parsaulian natorasna, maulae do nang hahana, maulae nang anggina, suang songon i nang boruna. Jadi, ulos ma pasahatonnami tu hamuna saluhutna. Di bagasan umpasa ma dohonon i. Molo na matua dohonon ma, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Saur matua ma paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Molo angka na di angka pasupasu taringot tu Tondi Parbadia dohonon ma, eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do na martua jala silehon tua, ganup ma hamu diparorot. Emma tutu. Asa mamora hamu sude, dohononnami ma. Pinantikhon hujur tu julu ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu Tigaras. Hupasahat hami annon ulos on tu hamu, gabe ma hamu jala horas-horas. Emma tutu, ulos on ma. Baen ma parmusik. Oke, baen parmusik. Dua nai nama? Dua nai. Opat tuson. Ya, sehat ma tulang na ron. Dua nai nama? Dua nai. Dua nai. Siganjang umur hamu saluhutna jala sitorop pinompar. Hata ni na matua na mandok, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng nangnang ma laengku, saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Oke, ampehon. Iya. Oke. I ma ra ulos na martohonan, amang boru. Gabe tulang, olo. Jadi ulos holong ma ate. Lae, amang, nian, namboru, oh, paribanmu, Silimbong margana. Baru nian do namboru parpudian. Sada, dua, tolu, opat. Hata ni situatua na mandokkon, pinantikhon ma inna hujur tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Pasahat angka laem do paribanmu ulos on. Sahat ma hamu gabe jala horasan. Ampehon ma ulos i. Musik. Ise do goar ni? Ah, si Roarjo, jadi gabe adikku ma ho kan. Jadi, oh, gabe laengku ma ho. Selamatlah buat kalian dua ya, inilah dari kami. Ya, cenderamasa mau disampaikan itomu, laem, siangkangan, jalo hamu ma dohot si nomor 2, jalo hamu ma dohot las ni roha, anggiat ma parhitean i pasupasu ni Tuhanta. Oke, kami mau mengucapkan untuk eda kami yang di sini dan Amang Bao yang pada hari ini sudah resmi menjadi pasangan suami istri. Kami doakan supaya langgeng seumur hidup sampai kakek nenek. Kami juga doakan untuk namboru tetap sehat supaya kita tetap bertemu di tempat-tempat yang berbahagia, namboru ya, harus sehat terus. Untuk eda-eda kami di sini, kami juga mengucapkan terima kasih sudah menerima kami di tempat ini dan kami berharap, kami titip eda kami di sini untuk eda-eda kami mengajari eda kami ini untuk terus menjadi parumaen yang baik. Terima kasih. Mewakili pariban ya. Buat adikku, adikku dulu lah ya. Oh iya, buat adikku selamat menempuh hidup baru, kalian telah resmi menjadi suami istri. Dalam rumah tangga itu pasti ada selisih paham, itu biasa, ya kan. Tetap bawa dalam doa, tetap bawa dalam doa, apa pun permasalahan hidup kalian, sampaikan sama Tuhan. Itu adalah yang terbaik dari segalanya. Jangan nangis kok. Orang mau dikasih kado, mau nggak kado? Buat namboru, sehat-sehat selalu namboru. Terima kasih. Buat eda-eda kami juga, terima kasih banyak eda. Kami menyerahkan adik kami menjadi edanya eda-eda yang ada di sini. Apa pun kekurangan adik kami ini, terimalah dengan baik edaku. Namboruku juga. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Udah sampai nggak lah? Makasih ya, Inang Gong. Dari terbit matahari sampai pada masuknya sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji. Wah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya sore-sore. Horas. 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 Iya, makasih. Jadi songon i ma ate, di hamu hela nami. Marpira. Waduh, na gudesa. Sai tu dangka ni rantiti na di toru ni dolok i. Nunga dison be ho marhuta, rue boru nda hasian. Burju ma ho marsimatua. Di huta Sigalingging. Amanta i sinondukmi gabe raja. Ibarat sebuah lilin. Iya. Biarpun lilin kecil, tetapi menerangi kegelapan. Ibarat sebuah sungai, biarpun sungai kecil, tapi jernih airnya. Demikianlah cita-cita kami dan doa kami kepada keluarga kecil ini. Biarpun ini keluarga kecil, kiranya disenangi banyak orang. Naeng ulosan nami ma. Ni on ulos, lompit do on nangkaningan diboan matua. Alai anggo na manguloshon annon paherbangon nami do. Laos pangidoan nami do tu Amanta Debata nang tu hamuna, asa dapot hagabeon hasangapon tu ari na mangihut. Lompit hamu padua ma tanganmuna martangiang tu Amanta Debata, asa dipaherbang tanganna mamasumasu hamu. Tubu ma laklak, tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubu anak ma hamu, tubu amboru donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Asa mamora hamu pinantikhon hujur tu julu ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat tu bontean, hupasahat hami ulos on, sahat ma hamu tu hagabean. Emma tutu. Jadi, dison ro do hami sian punguan ni Ompu Sunggu na niihuthon ni bapa, ate ito. Kebetulan hami ndang pola piga, torop so piga. Ala dua nuaeng ulaon i, adong sada di Medan. Jadi marbagi dua ma hami. Perwakilan ma hami ro tuson, perwakilan ma tusan. Molo tung songon on pe haroro nami, ndang mangkurangi asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, ate ito, ate. Dison, nangkaning nunga dipasahat bapa on nangkaning angka umpasana tangiangna tu Tuhanta marhitehite umpasa. Molo ahu pasahathon, on ma ulos panggomgom sian punguan ni Ompu Sunggu, manang pobor punguan Ompu Sunggu dohot boruna na adong di Marindal. Pasahaton nami ma annon on, ito dohot ho helangku, ate. Lapatanna, manang di dia pe hamu maringanan, ihuthon ma punguan ni si Ompu Sunggu manang punguan ni Sitohang. Ate, mauliate ma, songon i ma, atik boha dope adong hata on hata tamba. Jadi songon i ma. Parmusik nami. Gabe, gabe. Dalam Yesus kita bersaudara. Iya, ulos. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus on, mungkin ho hela nga itanda ho be ahu dang i, nga ro ho tu tonga ni bagashu. Ala ni i, dohononku ma tu ho hela dohot ho boru. Ai tung dia adong angka na rumingkot, sai dalani hamu tonga ni bagasnami, nga diboto ho kan hela kan? Ala ni i dohononnami ma tu hamuna hata ni natuatua, asa balintang ma intong pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, helangku dohot borungku, asal tangkas hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Songon i do tu ho ito. Na ra i memang nga ro ho tu tonga ni bagashu, ro do hami mangadopi gokhon dohot joujoum. Pesan ni dongan tubungku, ingkon luluanna do inna dongan tubuna dison. Ro do ahu. Ala ni i, sai penggeng saur matua ma ho ito. Paihutihut angka pahompum, dohononku ma songon hata ni na matua. Andor hadungka ma i togutogu ni lombu, andor hatiti ma i togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho ito. Paihutihut pahompu. Sahat ma ho tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Jadi songon i do di hamu raja ni dongan tubunami na ro sian Medan. Ala ni i manang na songon dia pe annon pambahenannami tu helanta dohot tu borunta. On dope haroa tung torop so piga annon hami, ba bereng hamu ma dongan tubunami na ro sian Medan. Las ma roha ni badan, las ma roha ni partondianmuna, manang tung songon dia pe annon ulos sitorop rambu na laho pasahatonnami tu helanami dohot borunami. Songon i dope haroa na boi sipasahatonnami, balga i ndang sipujion, otik i ndang sihataan, las ma rohanta di tingki on, ala ni i marlas ni roha ma hita tu joloan on, asa balintang ma intong pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do na mardongan tubu gabe, asal tangkas hubereng hita marsipaolooloan. Ima tutu. Ala ni i naeng pasahat ulos ma hami di tingki on, di hamu raja ni parmusiknami, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi GPP Marindal i ma dongan ni inang boru Simanjuntak. Untuk kedua mempelai, kami hanya bisa mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Ya, buat Lady. Kalau Lady kami kenal di Medan, baik, dipertahankan ya untuk berumah tangga. Dalam berumah tangga tidak ada tamat-tamatnya ya. Kalau kamu mungkin ngambil S1, S2, bisa tamat. Tapi kalau berumah tangga, ada aja masalah, ada aja pelajaran yang harus dilalui ya. Jadi harapan kami dari Punguan Koor Ina GPP, selamatlah menempuh hidup baru dan jadilah takut akan Tuhan. Di sini ada kami bawa ulos ya. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma songon ganjang ni ulos on dohot torop ni rambu ni ulos on, ganjang umurmuna na dua, laho mandalani ngolu. Asa songon hata ni umpasa ma dohonon nami tu hamu na dua. Habang ma na siburuk, songgop ma tu dorame. Molo adong hamu na muruk, sahalak ma hamu siboan dame. Emma tutu. Giring-giring ma inna tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Hau gala-gala ma inna panjakitan ni si Zakkeus. Tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tongtong ma didongani Tuhan Jesus. Amin. Songon i ma jolo hata sian hami, hata ki, hata tambahan. Penuh sukacita atas berkat Tuhan pada hari ini yang kita terima seluruh keluarga yang hadir pada dalam satu hari ini. Kami dari gereja Resort Khusus Marindal bersukacita atas berkat Tuhan, atas keluarga kalian, di mana pada hari ini kalian menempuh hidup baru, keluarga yang baru. Yang dapat kami ucapkan hanya selamat berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Di sini ada kami sampaikan ulos dari gereja, dari gereja GPP Resort Khusus Marindal yang tidak berapa nilainya ya bagi pengantin ya. Tetapi doa kami, biarlah Tuhan terima ya, biarlah Tuhan kabulkan, diberkati keluarga kalian dan hupasahat hami songon hata ni umpasa mandok, asa mangkuling ma inna taganing, hau anak ma palu-paluna. Tangiang ni sude huria resort, GPP Resort Khusus Marindal, dijalo Tuhan ma i, asa songon on taon i, tangkas ma hamu mangabing-abing, jala anak ma buha bajumuna. Emma tutu. Dulu, kalau nggak salah, kuingat, guru sekolah minggu ya? Bukan. Jadi, bagi kami sangat bagus. Jadi, kami nggak panjang-panjang. Seluruh rombongan STM Roha dan dari Medan hanya mengucapkan selamat berbahagia, puji Tuhan, bersyukurlah kepada Tuhan, hari ini kalian telah diberkati, ya. Tolong kami dohot ende, Anakkonki do hamoraon di ahu, i ma tolong kami. Anakkonki do hamoraon di ahu. Ya, tarik. Tarik, tulang. Merah, merah, merah. Ai tung so boi pe ala ona. Waduh. sian hulahulamuna marga Simanjuntak, sian Medan, sian Sidikalang, sian SPG, dohot sian na di Sigalingging on boru, bere, ibebere, sande sian na ualu ma on. Jala angka pala angka sisolhotta do sude on angka amangboru. Jadi songon i ma amangboru te, las ma roham di haroronami, nang pe holan tu berenami on diuloshon hami annon, adong do tingki na uli do tingki na une annon tu hamu ate amangboru ate. Jadi songon i ma di berenami Sitohang dohot berenami boru Aritonang ate. On ma sude angka rombongan ni tulangmu marga Simanjuntak. Jadi marlas ni roha do hami apala di tingki on ne. Tarlumobi ma nung manjalo pasupasu parbagason hamuna sahat bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Tung mansai las rohanami apala di tingki on. Tarlumobi ma apala di tingki on, boi dope marhahipason hita di mangulahon angka ulaonta, i ma habatahon na so maralo tu lomo ni roha ni Tuhan i. Jadi molo sian hami sian tulangmu marga Simanjuntak, beha adong sidohononmu? Sada hata ma hita, sada hata ma hita. Jadi molo songon hami, hami mandokkon sian tulangmuna, molo angka hata poda, hata na uli, di tonga ni bagasnami do hamu podaannami da. Holan tangiang parhitean pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos torop rambu. Parhiteannami di manangiangkon hamu asa anggiat gabe keluarga na berbahagia, keluarga na halomoan ni roha ni keluarga, tarlumobi ma gabe keluarga na halomoan ni roha ni Tuhan i hamu ate. Jadi molo parhiteannami tangiang on, sai jumpang ma na dijalamuna, dapot na diluluan, dipasupasu Tuhan i ma saluhutna angka nidokmuna dohot ula pingkiranmuna ate, angka tambatamba angka las ni roha tu tingkitingki na naeng ro. Songon hata ni situatua ma dohononnami, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, luhutna ma hita diparorot. Dipantikkon hujur ma tu topi ni tapian, tusi hamu mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Dipatolu hali hami ma asa tumpak mo simarpara, marruahruah mo dahan parira. Manumpak mo Tuhan Debata, juahjuah mo hita karina. Jadi amang parmusiknami, dison jongjong hami marga Simanjuntak. Jadi asa pasahat hami ma jo. Cucu kami ya, kalian sudah dipersatukan oleh Tuhan melalui amang pendeta di gereja. Jadi kalian harus ingat, bege hamu jo pahompungku, pahompu baoa dohot pahompu boru. Tapi ini rahasia kita, kalau nanti silap bapak sama mama, bodoh au gabe simajuam da, rahasianta do. Jadi kalau sudah dipersatukan oleh Tuhan melalui Bapak Pendeta atau parhobasna di joro na badia i, tidak akan dipisahkan lagi oleh apa pun kecuali hami na parjolo bona tulang, i ma na parjolo. Baru muse hulahula naposo Siregar. Apala simatua ni helangku Bapak Siraseng. Lae muse angkangan au ma hulahulana. Parjolo nangkaningan i bona tulang, baru paduahalihon. Molo dua gokhon berarti dua do bahona. I ma na parjolo, i do poda adat. Ndang dua pargokhon on gabe sada, daong. Dua parmasukna ingkon dua do bahona. I do poda adat, adat Batak. Jadi alani i, parjolo pahompunami ma hamu. Paduahalihon berenami ma hamu. Jadi selamat menempuh rumah tangga yang baru. Dison adong do hata ni natuatua mandokkon, so hot, so sian haposoon, hot ma hamu di hatuaon, mulai ari sadari on. Tarlumobi ma di dongan tubungku na ro sian Palembang, ro do apala simatua ni Ma Siraseng, ya. Inilah dia. Sudah menjadi edamu boru Regar, borunami ma i. Jadi tangiangnami tu Amanta Debata, di na ro hami bona tulang dohot hulahula naposo, diboan hami dison ulos. Dalannami do mangido tu Amanta Debata, asa tubuan anak hamu tu torbor dohot angka na maranggi on. I ma hata ni natuatua mandokkon, tubuan laklak tu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tu paboru ma hamu, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Jadi ndang pola di haroromuna i diadopi hami hamu rajanami. Mangasi ma roha ni Amanta Debata marhite tangiangmuna. Asa anggiat tu angka ari na mangihut boi rajanami, boi ro hami laho manomba-nomba hamu di bagasan las ni roha. Hata ni na matua na mandok, ndang suda inna pudun sangkot nang so jadi palia. Ndang suda hami annon manomba hamu ro pargellengonmuna di tingki na mangulosi hamuna, nata pe pambahenan na so sadia. Sidok boti hami raja bolon. Hupasahat hami ma hamu manjalo gondangna tulang. Jadi, dos ma rohanta ate. Jadi, adong muse pangidoan ni dongan tubuna sian anak nangkiningan, sian Marindal. Amang parmusik nami. Ala ison tulang hami marga Simanjuntak. Jadi adong pencipta lagu nasional Simanjuntak. Jadi pangidoan nami, baen hamu ma jo laguna Majuntak Gentar. I do, ahu pe. Jadi i do, sian rohangku. Sanga bingung au. Mainkan. ho roha sian di rohami, di rohangkon do hami do. Mata ni ari bulan bintang na di ginjang i, sitindang i di parang-parang tabulun i. Dirimi nang dirikon, rohami horas. Songon i ma tulang. Amang na malo nami. Gabe, Ompung Doli. Balga do inna panuhatan ni aek na tio. Parapat do angka panatapan. Baen ma gondang sitiotio, las padomu ate. Gabe, Ompung Doli. Leleng hita mangalu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas, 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 horas ma tutu. Jadi, ate. Sinabutar, Silalahi margana. Songon i ma namboru ito, tung torop so piga pe hami pada tingki on, marboha baenon ma ho. Kebetulan angka ulaon di huta, marbagi ma sebagai utusan hami, ale ito da, las ma roham. Jadi, mauliate godang ma dohonon tu Tuhan. Lumobi ma di hamu. Dilehon Tuhan tu hita hahipason, sehingga boi hita marpungu pada saat on dalam acara pamasuon ni berengku, borungku. Jadi songon i ma bere, boru, manjalo pamasumasuon ho sian joro ni Tuhan. Ya, semoga ma rumah tangga na bahagia ho annon da, Pak. Da boru, rumah tangga sitiruon, rumah tangga na olo maniru. Ha? Tung pe sada ho anak ni ito on anak, jadi 11 ma ho pada. Saur matua ito da. Emma tutu. Na boru da. Jadi dison diboan hami ulos. On ulos on, na marguna do di hita Batak. Ha? Na marguna do on di hita Batak. Boasa didok songon i? Mangulosi daging, ya. Ulos na ganjang. Asa ganjang umurmuna. Ya. Anongkar na mangihut. Na paduahon, on ulos na mura. Asa mura angka rejeki. Nga? Mura rejekimuna. Ulos sitorop rambu. Asa torop i angka ginompar tu angka na mangihut on. Songon i ma hata ni ulos dohot hata pasupasu sian hami tulangmu hata na jempek marga Sinabutar. Mauliate. Gabe tulang, gabe tulang. Tambai kadongan ma. Jadi, santabi ma di punguan na marlas ni roha. Tongtong hita mandok mauliate godang tu Tuhan di siala parpunguanta on, i ma na marsiala hita na marulaon, ulaon las ni roha. Songon i ma tutu tu ahu, ho ito. Dison hami ro hulahulamuna Simarmata. Las situtu rohanami, hami na tarjou, dijou hamu sahat gokhon do dijoumuna tu hami, jadi hami pe las do rohanami songon las ni roha ni ito i. I ma na marsiala manjalo pasupasu songon bere on. Sai anggiat ma tutu tung adong holso ni roha ni ito saleleng on tarapul apala di tingki on, i ma na marhasohotan songon bere on. Songon i ma hata na jempek tu ito nang tu hamu bere, ba dos ma rohamuna, sai keluarga sitiruon ma hamu tu joloan ni ari on, sian keluarga Sitohang nang songon i keluarga Aritonang. Boti ma hata na jempek pinasahat tu hamu. Songon i nang ulos na pinasahat nami. Molo ulos on parhitean do on di hita batahon do on. Sai anggiat ma tutu tongtong Tuhan na pasahat pasupasuna tu hamuna. Mauliate ma. Rohanta dibaen Tuhan i di bagasan tingki on, ro do hami marga Malau, hulahula na marhahamaranggi. Hami sude. Jadi tung otik pe hami na so torop so piga, marboa baenon ma hamu inang. Gabe na tulang, gabe na tulang. Hata ma hita, ase tapinta gondangta ate. Dos roha di hamu parmusik nami, ase baen hamu jo gondang na hombar, ase pasahat hami jo ulos nami tu bere nami. Anggiat ma tutu ampeon parsambuan nasida, sahat ma i nang tu angka bara nasida. Alani i ma angka tulang, na tama do nian rohami marsomba tu adopanmuna, na tape tulang, sampulu jarijari, 11 simanjujung. Adong hata ni na matua na mandok, ndang sundat sangkot nang so balia, ndang sundat uhum nami, nang pe angka pambahenan nami na so sadia. Alani i ma angka tulang, nantulang, mangarade ma hamu asa ro hami marsomba tu adopanmuna. Songon i ma. Na malo nami baen ma gondang somba i asa ro hami manomba angka raja ni hulahula nami, nang songon i do di angka tulang nami. Alu-alu. na huat tio pinapanuatan, baen ma sitio-tio, las ampehon ma tu hasahatan. Leleng hita mangalum, sai disahathon tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Horas. Jadi songon i ma andorang so sahat tu tulang nami sijalo tintin marangkup. Di hamu ompung nami Parbonaan, boha ompung? Sapardalan nama, i nama, antong gabe ma tulang do di angka ompung nami. Sagala sian parbonaanmuna, manang sipata do hami digoari hamu pamoho parpanggabe. Jadi las roha nami di ulaon ni hamu angka pinompar ni namboru nami. Olo tulang. Jadi otik do dohonon nami anggo di sadari on, ala ni las ni roha nami. Ba ulos do baenon tali-tali, ulos do baenon sabe-sabe. Asa horas hamu pinompar ni namboru nami. Songon i ma nang di bere nami na baru mangoli. Emma tutu. Jadi mangihut annon selanjutna tung songon dia pe sibaenon nami, tung las ma rohamuna, las ni rohanta i. Olo tulang. I ma mambaen hita gabe. Boti ma. Dison jongjong do hami hula-hulam. Saluhutna ma on dohot tulangta. Songon i ma muse nang dohot angka paribanmu. Mauliate situtu do dohononta di Tuhan i, siala molo tapaihut-ihut, sasintongna mulai sian na sogot sahat nang dohot tu tingki on. Tung i nama gok ni angka las ni roha. Dison jongjong hami angka hula-hulam, angka ibotom, angka edam, dohot tulangta nang dohot angka paribanmu. Molo tung songon on pe dalan di hajongjongon nami marhitehon i ma di na manjalo pasu-pasu parbagason. I ma bere nami on dohot boru nami on. Tung i nama sasintongna angka las ni rohanta. Alai anggiat ma tongtong di bagasan angka las ni rohanta di bagasan sadari on, tangi Amanta Martua Debata tu joloan ni ari on, asa tongtong disahaphon saluhutna songon na pinarsinta ni ibotongku, asa boi tarida songon na nidiori ni angka pingkiranmu sian angka naung salpu. Asa jumpang ma tutu ho di bagasan sadari on di naung ojak bere nami on marhajabuan. Molo sian hami angka ibotom, angka hula-hulam on, nunga be huhatahon hami saur matua ho ito. Alani i ma sai tangi ma Amanta Martua Debata tu joloan ni ari on, marhitehon di angka tangiang nami saluhutna angka raja ni hula-hulam. Asa dohonon nami ma antong, asa andor hadungka ma antong togu-togu ni lombu, tali pasa ma antong tali ni horbo. Ditangihon Debata ma tu joloan ni ari on, pengpeng ma ho saur matua, sahat ma antong patogu-togu pahompu dohot marnini dohot marnini. Emma tutu. Alana i ito na basa, pos ma roham ito. Jumpang do angka dalan na uli, dalan na denggan tu angka ari naeng ro on. I ma las ni roha nami sian hami angka ibotom. I ma sidohonon nami tu ho da itongku. Laos songon i do nang dohot di ho bere. Sasintongna anggo ho berengku hasian, na burju do ho. Dia ma asa hudok na burju ho. Sitangihon hata jala sioloi poda. Ndang pola sadia leleng nihatahon hata i, jala terbukti on ma hape paisorangna. Nunga dijalo ho pasu-pasu dohot boru nami on, Sian naposo ni Tuhanta i ma sian jolona. Alai i ma na gabe dalan sipahusorhusoronmu di tongatonga ni rumah tanggam dohot na laho di bohal ni ngolum. Benget ma ho mangulahon di angka ulaonmu. Jala olo ma ho marguru tu angka na tuatua. Lumobi ma ho bere, tangkas do binoto anak siampudan, jala holan ho do na gabe panorushon ni laenami na hinan. Alai anggo tangiangnami tu Debata, pasolhot ma dirim tu Jahowa. Asa Jahowa na laho mangatur di tongatonga ni ngolum di parrumatanggaonmi, asa boi seia sekata hamu tu angka ari naeng mangihut. Nangkiningan ringkas do hudok, annon be podaonnami ho, leanonnami hata pasupasu. Laos songon i do nang dohot di borungkon. Masih ngerti bahasa Toba, Inang? Anggo ndang, asa huhalapalai marbahasa Indonesia. Jadi las ho pe boru, nangkiningan nunga tangkas ojak dipasahat natorasta i. Ianggo di jojolonami tangkas do tong ho anggo boru Sagala. Jadi molo tangkas do ho boru Sagala, urana i simatuam on tangkas ingkon botoonmu songon dia parbuena marsogot molo denggan ho na gabe manjalo poda. On do sidohononnami. Alani, ala godang dope naeng mandok angka sidohonon. Asa dohononku ma, asa antian tong bona ni ari, sipahasada do tong anggo bona ni bulan. Tangiangnami sian angka tulang nang dohot angka raja ni hulahula. Tubu ma tong di ho na gabe olo anak sipartahi, dohot boru ma na gabe sipulu jambulan. Ima tutu. Ima anggo hata sian tulangmu, benti angka itambai angka tulangmon. Jadi parjolo sahali mauliate ma di Tuhanta. Nang songon i ma nang parjolo di botonami. Nangkiningan nunga ganjang jala bidang be di angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni dahahang on, ibotom on, ito. Asi ma tutu roha ni Tuhan di naung sahat berenami on mamungka rumah tangga na imbaru. Mariaia ma tutu nang tondi, tarlumobi ma nang daging, di siala ni naung sahat di angka cita-cita ni angka ianakkonta on. Ima jo sidohononku tu ho, ito. Jadi tarlumobi songon di bere niba dohot di boru niba. Songon on sidohononku saotik tu ho bere dohot tu ho boru. Ai dia adong sungkun-sungkun di bagasan roham. Bah. Ai ndang so tarida hubereng sannai ai tulangkon, ai dia adong roham. Manang na ditahi di bagasan roham bere dohot tu ho boru. Nian anggo hata ni tulangmi, nian do, naeng do nian na gabe pamatangkon, na gabe mangampehon di angka hata na uli, hata pasupasu tu berenta i dohot tu borunta i, i do anggo ditahi rohana. Alai manang na boha pe, ala na dao di angka paringanan. Ima songon tulangmu siangkangan. Ba. Adong hata ni tulangmi, tung na ho pe annon anggia di na pasahathon di angka dalan ni tangiangta, pasahathon di angka pasupasu, ima tu berenta i dohot tu borunta i non, naung sada do hita disi, i do anggo hata ni tulangmu da, bere da, dohot tu boru. Jadi manang na songon dia pe annon, bo songon sian hami angka tulangmu, na boi na pasahathon hami dalan ni tangiangnami mardohot hamuna berenami dohot borunami, songon hata pasupasuon ma, songon siluban na matua na mandokkon, siganda sigandua urat ni podom-podom. Tangkas diboto hami, ho ma baoa ianakhon ni ibotonami on. Tung pe na gabe sada ho bere dohot ho boru, marhite di angka ulaonta naung mamungka rumah tangga na imbaru ho, jala pasahathon adat na gokhon ima tu hulahula, tu pomparanami na sada panganan namboru, ima marga Aritonang. Asi ma tutu roha ni Tuhan, na gabe sahat ma ho na gabe 16 jala sahat tu 32. Songon i ma sidohononku tu ho bere dohot boru da. Jadi asa hutambori muse, asa tubuan laklak ma ho tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai tubuan anak ma ho tubuan boru, donganmu ma i gabe sahat tu saur matua. Ima tutu. Asa sahat ni solu ninna sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Nunga sahat ho bere dohot boru di na mamungka rumah tangga na imbaru. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai leleng ma ho mangolu, sahat tu panggabean jala sahat tu parhorasan. Ima tutu. Jadi songon i ma, hulala, parjolo ma jo tapasahat tu angka angginta na dison on ate. Taning ito bere, ditiop-tiop hami do songon boras pir. Anggiat ma tutu pir pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma nang pangomoan. Ima tutu. Asa situbuan laklak ma situbuan singkoru, Purbatua. Situbuan anak ma ho bere, situbuan boru, donganmuna ma i sahat saur matua. Ima tutu. Ima sidohonon nami, mauliate ma, diuduti ma. Pinompar ni Ompu Miduk Sihite. Ndang sude marga Sihite. Pinompar ni natuatua i do. Ima di na mangkalashon. Di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ni on, berengkon si Dohar dohot borungku ate. Mansai las roha di bagasan tingki on, tarlumobi di itongku. Ito, sian na mamungka ulaonta on sampe tu na manimpuli, mardalan do ho dohot denggan. Nga singkop be ito, sidohonon nami sian angka ibotong. Sai ganjang ma umur. Sahat do sude na pinarsinta ni rohami. Suang songon i ma nang tu berengku ate, si Dohar. Sahat do bere na pinarsinta ni rohami. Nunga gabe keluarga sitiruonku. Nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon ho sian bagas joro ni Tuhanta i. Dohonon nami, selamat berbahagia. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan, gabe keluarga sitiruon ho di jolo ni marga Sitohang, di jolo ni marga Aritonang, nang di jolo ni masyarakat. Molo tung songon i pe annon di angka haroro nami, tulangmu nantulangmu ate, las ma roham. Adong huboan hami annon songon ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma torop maribur pinomparmu tu ari marsogot. Dohot ulos na ganjang, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas, begeon ni saluhutna keluarga. Da bere da, asa dapot ma antong songon nidok na matua. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe antong riris, boru pe tung torop. Ima tutu. Asa sinuan ma apokat di toru ni jambatan. Asa tubu ma di hamu anak na gabe marpangkat dohot boru na marjabatan. Ima tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Sidok boti ma hami sian dongan tubumuna marga Sihite na adong di Sigalingon. Mauliate. Nunga dijalo hamu nangkiningan pasupasu sian joro ni Tuhan i. Sai anggiat ma tutu gabe i bohal di keluargamuna. Apalagi songon si Dohar sebagai penerus iboto ho lima ibotong. Jadi ho do sebagai memimpin, ingkon boi do ho memimpin na lima on. Tarlumobi ma tu boru, boru Aritonang. Nian ndang na sataon hamuna ketemu, mulai kuliah huboto. Bahkan sampe nang wisuda si Dohar nga jumpa hita. Jadi boi dohonon rupani au dohot oma di Medan tetangga do kan. Jadi songon pandok ni bapanta nangkin, molo adong angka na dia, on do bapanta pangalualuan. Ndang tor tu Medan. Songon pandok ni paribanmu nangkin, hubege do molo nga berkeluarga. Adong do hal-hal sihadapan, biasa do i, unang gabe di perdalan. Alai on ma annon asa belajar hamu. Alana hamu do gabe na pemimpin di keluarga. Bereng ma kaka on, sasada sa memperjuangkan. Jadi malo-malo ma hamuna, sai tongtong ma hamu di bagasan tangiang. Asa tongtong hamuna didongani Tuhan i, manang na aha pe angka ulaonmuna. Sai dapotan ma hamuna di parjampalan. Sai dipasupasu Tuhan ma di hamu anak dohot boru asa adong na gabe sipaihutihutonna. I ma jo ra sidohononku songon anak niba dohot boru niba. Jadi songon angkang, puji Tuhan, pandok ni bapakku nangkin nga saur matua be ho angkang. Ba puji Tuhan. Molo binereng na roha i angkang hurang sehat, boha naeng kaka on ninna roha. Jadi basabasa ni Tuhan sude i ka. Jadi tapasahat ma sude aha pe angka na masa di hita. Sian Tuhan do saluhutna. Nang pe holan sada hita manarihon angka ianakhonta on, asi do roha ni Tuhan i. Jadi dohononku saotik songon paribanta ama ni Prengki sian Jakarta. Ditelepon do au. Kak, on ma pasahat tu kaka i da, on na boi hukirim hami, ninna. Jadi adong do kirimanna annon ka. Dilean paribanta par Jakarta. Jadi tung na songon i pe jo sidohononku tu kaka, sai sehat-sehat ma kaka, saur matua, pasupasuon ni Tuhan. Sahat tu joloan ni ari on, mauliate ma. Mauliate. Uli hata na denggan nang dohot hata pasupasuan. Huhatahon hami tu ibotonami nang dohot tu angka berenami. Alana i naeng pasahathon di angka holong las ni rohanami ma na marbere dohot na marboru. Atur ma jo na hombar sian i bah. Olo, olo tulang. Kebenaran, dan jalan kehidupan. Hujawab ya Tuhan, hujawab ya Tuhan, hujawab ya, ya, ya. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana ikut senang. Di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana ikut senang. Haleluya, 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 haleluya. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana hatiku senang. Haleluya, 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 haleluya. Dengar ya panggilanmu sayang, dengar ya panggilanmu, dengar ya panggilanmu sayang, juga ya panggilanmu. Dengar ya panggilanmu sayang, dengar ya panggilanmu, dengar ya panggilanmu sayang, juga ya panggilanmu. Oh, giranglah, wah, giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah, oh, giranglah, wah, giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah. Hujawab ya, ya, ya. Hujawab ya, ya, ya. Hujawab ya Tuhan, hujawab ya Tuhan. Hujawab ya, ya, ya. Hujawab ya, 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 ya. Hujawab ya, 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 ya. Hujawab ya Tuhan, hujawab ya Tuhan. Hujawab ya, ya, ya. Horas. Mauliate ma jo nian rohami marsomba tu adopanmuna. Asa diaturhon angka raja i ma jo nian parbarisna asa ro hami marsomba nang pe angka rajanami tung tangan sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Didok na matua, ndang sundat pudun nang pe so sangkut palia. Ndang sundut adat dohot angka sombanami tu hamu angka raja ni hulahulanami, nang pe angka pambahenannami na so sadia. Alani i ma di hamu angka ompungnami, nantulangnami dohot tulangnami, mangarade ma hamu angka tulang nantulang asa ro hami marsomba tu adopanmuna. Amang na malonami, naeng ro ma hami mandapothon angka tulangnami, ompungnami, asa bahen ma gondang na hombar tusi, amang. sitadoan. Arimu ma gabe molo olo hau mangalean. Hubege suaram, o Jesus, hubege suaram, o Jesus, hubege suaram, o Jesus, na mangihuthon ma ahu. Tuhan Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkahku, patuduhon ma dalanmu, asa unang unang libu ahu. Tuhan Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkahku, patuduhon ma dalanmu, asa unang unang libu ahu. Tuhan Jesus Tuhanki. Tuhan Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkahku, patuduhon ma dalanmu, asa unang unang libu ahu. Taribuka ma, taribuka. Otor ipangan ma. Aga, taribuka. Jaga, sulangkon ma, sulangkon ma, tulang. Aga, tahe, sulangkon ma. Jago, tahe, bah. Lean ma sitongki-tongki na, tulang. Jago, bah. Jago. Memehon ma tulang, memehon ma, jaga, tahe, bah. Lean hamu marsoting ina tulang. Jaga, tahe, bah. Horas, horas. Hata pasu dohot hata tamiang. Parhitean do hami mangidohon tu Amanta Debata. Asa laos sahat ma antong na gabe boanonmu annon tu tonga ni bagas. Di tingki on, martahi do hami angka tulangmu, ingkon jolo liathononnami ma ho di pogu ni alaman. Asa liat panggabean, liat parhorasan, asa sahat pasupasu ampuonmu annon sahat tu tonga ni bagas. Emma tutu. Bah, marsiap-siap ma hita. Alani pe andorang so huliathon hami, asa mintor dalan horas ma annon, i ma sahat tu sibaganding tua tu tonga ni bagas. Asa eme sisaor raja, ibaen ma antong ionjak tu hiok-hiok. Di saluhutna parhitean tamiangnami nang dohot hata pasu sian raja nang dohot raja ni hulahula, saluhutna ma di angka na mangkaholongi. Di tingki on, tulus ma roham, jala boanonmu ma ampe sahat tu tonga ni bagas. Emma tutu. Alani parmusiknami. Gabe, Ompung. Tangkas ma baen jala naeng toguonnami ma, i ma berenami martonga ni bagas. Dapot ma. Gabe, Ompung, gabe, Ompung. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah salahku? Jadi songon i ma amangboru. Molo songon sian hami hulahulam sijalo tintin marangkup. Nunga singkop be alai uduti hamu ma angka ulaonta, asa mintor sampe saluhutna di angka ulaon di bagasan sadari on. Gabe, amangboru. Gabe rajanami, mauliate raja i. Tor lean hamu jo minum aek sitiotio. Oke, jadi molo nga didok roha asa tapasingkop ulaonta on, asa ro muse hita tu pogu ni alaman. Oke. Oke ma, asa tor boi tapasimpul punguanta, molo nga dilehon hamu minum aek sitiotio nga boi be ra, ro ma hita muse tu pogu ni alaman on. Asa tapasimpul ulaonta on. Jadi songon i ma angka tulang di hamu saluhutna hulahula nami nangkining, mauliate ma tongtong hudokhon hami parjolo tu hamu. Molo manigor mulak pe angka tulang sai sada nai, masuk ma sada tuson. Olo. Masuk ma sada tuson. Pintor sahali 10 ma nian amangboru. Olo, olo, i do na mangatur i do au. Olo, na mangatur i do, olo. Masuk.